Ih hnoi naaiv 6 hlaax 29, yie mbuo bieqc daaih zoux leiz-baaix aqv. Mv baac aav lamh taux ziangh hoc aqv, norm ziangh hoc yie ziux dien naaiv bun mangc. Zanc sou sai nyei daaih mv gaengh nzoih, daaih mienh mv gaengh nzoih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi leiz-baaix ziux goux jienv mbuo yietc zungv hmuangv doic, jiu-baang hmuangv doic maaih baengh orn nyei, mv gunv mbuo mingh zoux gong fai jiex mingh cuotv yaac duqv Ziouv baengh orn hnangv nor bun mbuo jiez sin oc, jiez sin daaih dongh jiez sin duqv deix bun mbuo lomh nzoih juangc jienv fu-sux Ziouv oc. Dongh mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, ziangh maengc yietc duqv goiv yienc. Hnangv naaiv bun mbuo yangh naaiv jiex, bun mbuo yangh ei jienv Ziouv nyei jauv mingh bun Ziouv gunv mbuo ziangh maengc. Nzung za'gengh maiv eix leiz longx oc. Hnangv naaiv bun mbuo baaux nzung setv liuz mbuo daaih daux gaux koi nyei baaix oc. Mbuo sienx liuz Yesu, sienx nyei mienh duqv goiv yienc yangh naaiv jiex, tov Ziouv bieqc daaih gunv jienv. Mbuo nyei maengc oix fuqv nzengc, bun Ziouv Yesu dorh jauv, buangh zuqc gouv fai buangh zuqc ziex hnoi lorqc. Meih gunv ziangh fai zuqc daic, yietc liuz laengz ganh nzengc hnangv, gengh oix zunc nzengc hnyouv yangh, zoux horpc Njoux Ziouv nyei leiz, bun lungh ndiev mienh haiz taux leiz Njoux Ziouv nyei kuv mengh. Zaangc Diex aac, meih nduqc dauh tov bun njien-youh orn-lorqc haaix dauh zingh, ziangh maengc gengh maaih jaax-zinh. Yie tov fungx nzengc yie hnyouv, sueih Ziouv nyei leiz longc yie fu-sux zoux meih nyei gong mingh yietc liuz. Meih gunv ziangh fai zuqc daic, yietc liuz laengz ganh meih hnangv, gengh oix zunc nzengc hnyouv yangh, zoux horpc Njoux Ziouv nyei leiz, bun lungh ndiev mienh haiz taux leiz Njoux Ziouv nyei kuv mengh. Dongh mbuo sienx liuz Yesu, ziangh maengc yaac duqv goiv yienc yangh naaiv jiex, tov Ziouv bieqc daaih gunv jienv. Mbuo nyei maengc oix fungx nzengc bun mbuo Ziouv. Mbuo nyei maengc oix fungx nzengc bun Ziouv Yesu dorh jauv, buangh zuqc gouv fai buangh zuqc ziex hnoi lorqc. Meih gunv ziangh fai zuqc daic, yietc liuz laengz ganh meih hnangv, gengh oix zunc nzengc hnyouv yangh, zoux horpc Njoux Ziouv nyei leiz, bun lungh ndiev mienh haiz taux leiz Njoux Ziouv nyei kuv mengh. Zaangc Diex aac, meih nduqc dauh dongh bun njien-youh orn-lorqc haaix dauh zingh, ziangh maengc gengh maaih jaax-zinh. Yie tov fungx nzengc yie hnyouv. Yie tov fungx nzengc yie hnyouv, sueih Ziouv nyei leiz longc yie fu-sux zoux ziex lorz zoux gong faaux njiec bieqc cuotv, duqv zipv Ziouv nyei en ceix longx yiem. Yie mbuo buangh zuqc nyei seix hnyouv nyei sic weic mbuo ndiev hingh nyei, meih Ziouv zungv tengx mbuo qiex cuotv, mbuo laengz zingh oc. Tov Zaangc Diex ih hnoi bun yie mbuo yiem meih Ziouv nza'hmien, yiem mbuo dongh zoux faix buoqc zaangc meih Ziouv duqv dauh hnangv, puix duqv yiem yie mbuo ziangh maengc, mbuo laengz zingh. Za'gengh mbuo jiez gorn zoux nyei nyungc-nyungc yie mbuo juix bun meih Ziouv, yie mbuo korv meih Ziouv laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mingh, tov zueiz jiez duqv oc. Jiex mingh wuov diuh, yie tov fongc oc. Yie nyei hnyouv caux sin, dongh mbuo corc maaih ziangh maengc nyei, bun mbuo fongc horc mbuo ziangh maengc oc, buangv nzengc mbuo hnyouv, buangv nzengc eix dongh Ziouv oix mbuo zoux nyei. Tov fungx nyungc-nyungc bun Ziouv, mv daan mbuo ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei nyungc-nyungc dongh Ziouv ceix bun mbuo, mbuo horpc zuqc fongc horc zuqc bun Ziouv corc longx nyei ziangh hoc oc. Yesu gorngv, yie tov fongc horc. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh njaaux yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh njaaux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov zeiz baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh njaaux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh njaaux yie nyei maengc. Tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Jiex mingh nqa'haav laaix wuov diuh, bun mbuo oix zuqc hnangv nor, bun mbuo haih hingh jiex baamh gen. Mbuo za'gengh oix zuqc fungx nzengc mbuo nyei hnyouv bun Ziouv, fungx nzengc nyungc-nyungc bun Ziouv gunv, mbuo cingx daaih hingh jiex norm baamh gen. Mbuo hiuv duqv baamh gen ih jaax hnoi maaih ziex nyungc laauv weic haih baeng mbuo, nduov mbuo, mv gunv mengh dauh zinh nyaanh mengh hoc yietc zungv oc, haih nduov mbuo yangh dorngc Ziouv nyei jauv. Naaiv diuh nzung yaac za'gengh maaih eix leiz bun mbuo maaih ziangh maengc, bun mbuo hingh jiex baamh gen mbuo zuqc maaih wuov deix Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz, ei Ziouv nyei waac zoux oc. Mbuo cingx daaih guangc nzengc nyei nyungc orqv sic, guangc nzengc nyei waaic nyei sic, mbuo cingx hingh jiex baamh gen. Yie hnyouv fungx nzengc bun Ziouv. tov mbuo.